Is mise Catrìona NicGilleGhaoith, is tha mi a' fuireach ann am baile bheag air costa an iar na h-Òlaind. Mar as trice bidh mi a' siubhal air ais 's air adhart eadar seo agus Alba gu math tric, ach mar a tha sinn uile, tha mi a-nis stuck aig an taigh. Chan eil sin ro dhona dhòmhsa ge-tà, tha mi gu math cleachdte air a bhith ag obair bhon taigh, well, bhon bhothan a tha seo, dèanamh beothadaireachd agus dealbhachd agus rudan mar sin. Agus bidh an duine agam daonnan ag obair suas an staidhre co-dhiù, 's e feallsanach a th' ann, ach chan e key workers idir a th' annainn-sa. Tha e gu math doirbh dhan chlann ge-tà, tha aca ri bhith ag obair air-loidhne a h-uile latha, agus tha na tidsearan a' cur fada cus obrach thuca, is tha e gu math doirbh dhaibh. Tha iad a' cur cheistean orm cuideachd nach eil mi buileach a' tuigsinn, leithid stuth mu dheidhinn gràmar Duitsis agus matamataig san Duitsis, agus chan eil mi gu mòran feum air sin, a bheil, Anna? Agus leis nach eil na riaghailtean againne ceart cho teann ris na riaghailtean agaibhse, tha mi ceadaichte tighinn dhan lot fhathast, agus tha sin gam chumail bho bhith a' dol às mo rian. Co-dhiù, tha mi an dòchas gu bheil sibhse ceart gu leòr, agus tha mi a' coimhead air adhart ri bhith cumail cuide ribh.